A 17 a tutes, plabengut sus Radio Occitania qui flora mercadia per un picciu conte. Duei un conte che fau pro ben che mi forso che è adaptat d'un conte de la Bat Bessou, che se sono los tres bious e lo lup. Il y a bien un cop, tres bious, un negre, un rouge e un blanc. Tres bious che s'erano escapat del selvaggi dell'uomo, aveu fugit. E camino che camino, campos ajudas me. E los bacchi che al cap du moment pro alluegna dell'uomo se cercano un cantù, un recantù per li poder viure in paz. E a dizzo de cercar, se van trobar un tros de riu. Un picciu tros de riu, tout simple, me un pau de bosc d'arè per aver d'umbro, d'erbo verdo per mansà, e d'aio, dis aquel riu d'aigo cando e fresco, per si poder pausar. Aquí los tres bios che s'installu. E lo negre, lo rouge e lo blanc, los bacchi bons amics e bons mesis. Lo premier son, benguet lo lup. Lo lup ataquet los tres bious, mas tres braves bious amb las banos e las patos pesugos que puyo fa un lup to sul. Alara lo cacero el s'alluegnet. Lo ser del premier son, lo lup esperet un moment, apusito, et aleu que betzet lo biou rouge s'alluegna, lo lup se charret amistosament del biou blanc e del biou negre. E lor diguet, ses braves, los bious, ses pla braves, mas vostre amic, lo biou rouge, amb aquel color de pel, taleu que és al solel, din las aigos o din las herbos verdos, se bei de luen, se reconei com otsa mai. Alors, ses braves, me de que se passarà l'utzun o l'home, vos vendrà cercar. Lo veirà, a de quilomestre, e vos traparà. I eu cresi, beleu, so miglior, se rio de medai salumanzà. A co vos rendrio service. Lo biou negre e lo biou blanc digueru pares. S'agatzèru, un moment, un silenci passet, e los dos bious baissèron lo nas. Alar lo lup anguet beir lo biou rouge, lo tuet e se lo manzet. Lo lendemà, de ser, esperen apusito dels biou que lo biou negre s'allunyi, lo lup anguet trobar lo biou blanc. E li diguet biou blanc, sios braves, sios corazzus, mas de que se passarà l'utzun o l'home vos cercarà. Ton amic, lo biou negre, amb aquel color, taleu que las herbos van venir jaunos e que las fieles dels arbres del bosc van tombar, se veirà a de quilomestre. E l'home vos traparà totes dos. I eu cregi, so miglior, so più simple per tu, per te fa mestier, per te rendre servici. Serio de medaissar lo manzà. Lo biou blanc diguet pares. Un moment passet, e lo biou blanc baisset lo nas. Alara, lo lup anguet trobar lo biou rouge, se l'ataquetz, se lo tuet, e lo biou blanc lo daisset fa. Lo lendemà, lo 13e giun, lo lup anguet beir lo biou blanc. Mas aqueste cop lo lup li diguet pares. L'agachet, en sourient, i et set un silenci, puis lo biou blanc baisset lo nas, e lo lup se lo tuet, e se lo manzet. E cric, crac, aquel conte negre és acabat.